Ja tere tulemasta takaisin Minecraftin joulukalenterin juurta. Avaneb joulukalenteri 10. luukku. Ja number 10 on silti kirjas. Mitä tänä tehdä tuleb? Leitsimme siitä yhä salaperäisen jäämää. Siinä lähetysessä on ka yksi kosmosvissitestä. Info kanaltamisel selgus, että vajab api märgutule töölepanekul. Kosmosussil endal nimelt mehanism märgutule syyttämiseks puutub. Märgutuli on jäisel planeetil kosmosussidele abiks õige suuna leidmisel. Tegime kindlaks, et siin on 4 lülitit. Üritame märgutule teaduslikul meetodil tööle saada. Asi toimib. Muuseas teadlastele annab märgutuli kiire liikumise mõju. Abiks ikka. Kosmosussil on hea meel, et märgutule tööle saime. No, väga hea. Ülesande sooritamise märgiks asetame maha muinasvaasi. Kvantkurk sinna sisse ja ongi tänaseks kõik. Homme avaneb kalendris taas uus luuk ja ei muut kui nägemiseni.